Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faamalo le onosai i le tatou Maota. E talitonu ua maua se malosi faaopoopo e ala i le taumafataga sa alo atu i ai e faamaea ai le tatou galuega i lenei afiafi. E na o se faamanatu a le Fofoga Fetalai, o lea ua maua manino finagalo o le tatou Maota, o lea ua tuuina atu le faaaloalo mo avanoa o saunoaga faataupou. Ona i ai lea o le tuualalo a le Nofoa, ua manaia foi lea tulaga, o le a ave le faamuamua i saunoaga faataupou e oo lava i sui usufono o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi, o le a le afaina lea. O le a taatia pea le avanoa mulimuli mo le saunoaga a la outou Taitaifono, ae ua tuuina atu le avanoa mo a outou saunoaga faataupou ona o lo o tapuai mai nai o outou itumalo. E faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa ua maea saunoa le sui usufono mo Palauli 2. Ia, o le avanoa lenei mo se isi saunoaga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ua maua atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Faleata 1. Ia, tulai maia lau Afioga Tupufia e saunoa e tusa o le tatou Tala o le Tupe. Manuia le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Palemene, sa ou le manatu ou te vave tulai atu, ne i meaane ua ou seutafilia le na'u, leaga e faigata a nofoia sua ma auoloolo, ia pe ee foi le paia o Samoa i Lepea ma Vaitogutu, e tatau ona ou seu tapuai, pe ou te seu i Falevaai, ae se i seu i Falemua le paia o Samoa. Ae ne i meaane ua mau eseese Tutuila ma Ape, aemaise le finagalo o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona le maua lea o se avanoa o lenei usugafono. Ia, ua ou tulai atu ai ma le faaaloalo tele i lenei avanoa ua tuuina mai e lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua ou manatu i le taeao ua sola ua uma ona e taia le tu tafaitoa ma e fana le ū i le lagi aua le faafofoga a le Atua Silisili Ese ina ia to manu aua le fonotaga a le paia o le Palemene o Samoa. Ma o lea ua tatou molimauina i lenei tauafiafi, e le o tuulafoaiina i tatou e le Atua. Ma e ui lava o Lepea ma Vaitagutu, a ua avea ma maota tauave aua le Maota Fono i Tiafau. O le malae o le faautugatagi a Samoa, o le malae na totofi ai Malo, ma o le siliaga o Samoa pe a fonoa le Palemene. Ia tapuai maia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aua le paia o le Toafa o Alii ma le Toalua o Tulafale, tainane le Fale Manono, ia po o oe foi o le Feagaiga a Samoa. Tulouna ia le faafogafoga tapuai mai o Le Ao Mamalu o le Malo, le Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano ma lana Masiofo, aemaise foi le afifio o Sui o le Fono a Sui Tofia, le afio o le Afioga i le Palemia, e ui lava i le apulu o tofaga ma le falaefu ma le faauagagau, tulouna le faatafagasegase, a o la e maimoa faafogafoga mai Niu Sila. Afio foi lua Afioga i Sui Palemia, paia ma le mamalu o Minisita o le Kapeneta, ia ae tainane Minisita Lagolago. E foi e ui ina le nofoia foi le nofoa o le Afioga ia Fiame o le Sao na Faapito ia Salevalasi, aemaise le sui usufono mamalu o le Palemene, vaeatu foi le afio o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, ia ma lenei Vaega Faaupufai. Ou te faatulou foi i le Afioga i le Faamasino Sili, le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga, aua ou te talitonu o Afioga i Faamasino i alii ma tamaitai, o e na filifilia e le Atua. O i latou lava o poututoa ma le moli e tu i le mauga, e avea ma moli e susulu aua le Tafatolu Fefaatauagai o le Malo o Samoa. Ma latou lototetele ma faamalosi i le Tulafono ma le faatinoina o le finagalo o le Atua. E talitonu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a le galo Afia i sona vao, le manuia o Samoa na afua mai i le valoaga a le Perofeta Tamaitai ia Nafanua, ua e susu mai Malietoa, ua tautuaupega lou susu mai. Ua uma atu ao ma iu o Malo, ae sau ina faatali se ao o lou Malo. O le ala lea ou te faatalofa atu ai ma faafeiloai atu i taitai o le nofo a Ekalesia Kerisiano uma i Samoa ma atunuu i fafo, maimoa faafogafoga mai i le Fonousu a Samoa, leaga o le Fonousu ta te tu lava ae ta te lilia, e tu i le to ae maniti tino i pisaga. Leaga e leai se isi e utuvai tofo i le ee o le paia ma le mamalu o Samoa ua potopoto sa filitagaga i ai itumalo e taitaia le Malo o Samoa. Tatou te talitonu foi i le tatou faamua, ave i auauna totofi a le Atua, o i latou o perofeta ua latou tauasuina le ipuvai o le ola, ina ia tele ni agaga e faaolaina. E tumau lou talitonuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se poto po o se vave e mafai ona ia suia le ma Faavae, ua uma ona faataoto e o tatou tuaa ma matua, Samoa o le aomamala. E leai se isi na te utuvai tofo i ai, tainane o ataata fasia pe a tatou sopoia lo tatou vatapuia ma le tatou va tuaoi. Tulouna aua le paia o Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Tafaifa. Le paia ia Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tainane lo tatou va nonofo ai i le motu i Sasae ia Tutuila ma Manua, aua le paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afio o Faatui le Laau na Amotasi, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula Tauaitu ma le Faleula Tautagata. O le atoaga lea o paia ma mamalu o Samoa, ae tainane le Faigamalo a le Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, le Fofoga Fetalai ma le Faigamalo a Tutuila ma Manua. O paia ia mai lava i le taisamasama o le Tuimanua seia paia le lualoto o alii na tauilo ai manu o Malo. E avea foi lenei avanoa ou te faafeiloai atu ai i lau Susuga i le Failautusi ma le aufaigaluega a le Ofisa o le Fono, aemaise foi le afifio o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese a le Malo o tupu ma tamalii ma ponaoo ma le aufai taulaulu e tua atu i ai le finagalo o le Malo. E taualuga lau faatalofa O le a ou faafeiloai atu i lou itumalo pele Faleata 1, ia aua le afio o Mataia o le Tama a le Fale, afio Usoalii ma le Matua ia Patauave, ia ae tainane Une ma le Aogomalie, Manuleleua ma le Faleagafulu, susu foi le nofo a tama ma matua ia Toala ma Tuifea ma le Malae. Ae ou te faatalofa foi i le faafogafoga mai o si ou nuu pele o Lepea, aua le afio o Faumuina le Tupufia, afio Usoalii ma Tama a Paa, alaalatai lo la toalua le Nofoasa ia Ai ma Vaitagutu, ae tainane Tauaitu ma le saofaiga Matua. Ou te faafeiloai foi i susuga i faafeagaiga, afioga i Patele ma Taposa ma auauna totofi a le Atua ma Samoa ua potopoto, aua o tua o Lepea ma Vaitagutu, poto ai Samoa i le itumalo lenei, pei ona silafia le toatele naua Samoa ua potopoto ai. Ae ua i ai le manatu, e le faagaloina foi i le loto ma le mafaufau ia si ou tama pele foi o tapuai mai, 88 tausaga ia Soanai, ia aemaise o ma aiga ma Luisa. O e sa laina ma timuia ma sautia i le ao ma le po, fesoasoani mo lenei faamoemoe. Aemaise o uso ma tuafafine, o uo ma aumeamamae. Faafetai ua tau lau o le faamoemoe. E le o se tatou malosi, a o le finagalo o le Atua. E i ai le manatu, o le a tapuai maia lo tatou itumalo, ae se i fai se sao i le faalelegafulu a Samoa, aua so tatou sao ia Manuvao. Ae faamoemoe ia toatai ma toauta le agaga o le Atua i se vaivai o le tagata. Ae ou te le i agai atu e lafo se maa i le paegamaa a Samoa, aua lana Tala o le Tupe faanatinati pe afai e sao lau faa-Samoa i le emergency budget ua i luma o le Fono a le Palemene. O le taua ia i lau faalogo o le uluai saunoaga a le Afioga i le Palemia ina ua feiloai ma Minisita o le Kapeneta, i le uluai taimi ina ua matamata ma ou vaavaai. Fai mai lana saunoaga, o tatou o auauna a le Atua, o tatou o mulumuluvae a le atunuu, o tatou o tavini a le atunuu. Na ou nofo lea ma faapasene lana saunoaga, e 95%, e toeitiiti lava 100%. O lou naunau ina ia 100% le saunoaga a le Palemia, na ou manatu ai pe a tusa ai ma lona finagalo, o tatou o auauna a le atunuu, o mulumuluvae o le atunuu, o tavini a le atunuu, ma e tatau ona tatou faamaoni ma matatau i le Atua. O le atoaga lena o le finagalo o le Palemia pe a tusa ma lona finagalo e mapo ai ma maopoopo le Malo o Samoa. Ma e tusa lava pe tatou te faalogologo i le taua o le feau taumolimoli mai e ta ai le tatou vaa ma agai ai le tatou folauga, ae mafai lava ona tatou faagaloina ia fuaitau taua a le Afioga i le Palemia pe afai e fai mea tatou te loto i ai ae tuu le finagalo o le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sa ou maua i a outou faalauiloa le faanaunautaiga o le Malo ina ia atinae le tulaga maualuga o le tulaga i mea tau faatoaga, i le tamaoaiga o Samoa. O le manaia ia i lau faalogologo, a tele lafumoā, lafupuaa ma lafupuoa ma lelei faatoaga, e i ai le taimi e le manaomia ai le toe tau o o nisi i galuega faavaitaimi. Ae tatou taumafai e atinae tatou eleele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae a silasila i le Ia, o lo o i ai le faauilavea i lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. E tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Tupe. E leai se agaga e faalavelave i le folasaga matagofie i le Afioga i le Tupufia aemaise foi le Afioga i le sui usufono. Pau lava o lou tulai atu, ona o lea sa folasia ma taua o lea e tatou te talanoaina le emergency budget. Ia, mo le silafia e le tatou Maota, o le emergency budget po o le paketi faanatinati e le oo mai i le tatou Palemene. O le tatou paketi o lo o faatalanoaina, o paketi masani lava, 12 masina a le tatou faigamalo. Ia, pei o vaega ia e fia faamalamalama atu ai. Ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe. Ia o le tulaga foi lena e fia fesoasoani atu i le sui usufono, ona o lea e i luma nei i le faamaumauga a le Fofoga Fetalai, ia o le SOE lea e i ai, e faaupuina mo faalavelave tutupu faafuasei mamafatu, lea o lo o faagaoioi ai le Malo i le taimi nei, faagata mai le aso 29. A o le paketi lava ia o lo o outou saunoa i ai, ia o le paketi e faagata mai le aso 30 o Iuni 2026. Faaauau mai le saunoaga a lau Afioga. Ia faafetai i le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia. O lea sa ou tau agai atu o le tau fesili atu i le… Ia afai e le o sao le mea lea ou te tau fesili atu ai i le $510,000 lea sa faamoemoe i tulaga foi ia o le mea o faalauiloa foi ia o mea tau faatoaga, ia ou te le iloa pe sao lau fesili pe sese. Aua o le afai o le tulaga lea o lo o… ae pe aisea ua faataoto ese ai le $510,000 lea pei e manaia foi lele e faatosina ai le aufaifaatoaga i le faaauauina o le vaega lena. Ae afai e le o tulaga na o lea e taua e fesili atu ai, ia e mafai foi ona faasolomuli mai lau fesili pe afai e le o talafeagai. A o lea sa ou tau fesili atu i le vaega lea o le paketi, pei o lea ua aveese ai le $510,000 lea sa faamoemoe foi lele mo le tulaga lena. Ia, ae ua agai atu i le fia faafesili atu i le soifua maloloina i lona Tala o le Tupe o lea ou te vaavaai atu i le itulau 79, 75, e pei o la e faatulaga mai poloketi o le Koviti-19, ae pei o lea ua aveese ai le $120,500. Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono o lo o saunoa, e talu ai o tatou Tulafono Tumau e le faatagaina ona iloiloina vaega taitasi o le tatou Tala o le Tupe. O lo o i ai lava vaega e tuu atu ai le avanoa tailua i sui usufono e saunoa i vaega ia. A o le tulaga lava ia o saunoaga, ia e faalautele lava i saunoaga lautele o le tatou Tala o le Tupe. Ma le agaga faaaloalo i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Faafetai. O le a usitaia foi lou finagalo. O le a ou see atu i le tulaga lea o manaoga o si o matou itumalo. O le sa ou asiasi i matou itumalo i mea o auala laupapa. Ou te iloa foi a silasila i ai aua e i ai nisi e masani ona malaga atu ma o i faauuga lea i le Kolisi Faafaifeau i Moamoa, ua matua manaomia lava se galuega e fia faaleleia i le Minisita o nafa ma le tulaga lea o mea o galuega tetele, leaga sa pau ai le isi taavale i ina ma nua ai foi tagata. A o lau vaai i ai i le auala laupapa lea, ua le o toe malosi tele mo le tulaga lea o le saogalemu, a o lea e uia lava i le tele o aso e nai Patele ma Taposa, e faapea foi e o nonofo ai aotau i le Kolisi Faafaifeau i Moamoa. Ia ae na ona faataoto atu e silasila ane i ai le faigamalo. See atu i le auala lea e i Moamoa Uta, ou te le iloa pe sa faapefea ona fai lena auala, aua o lau vaai i ai e pei ua tanu le alavai i le mea e tafe ai le vai. O lona uiga o la e lelei lava i le taimi lenei, ae a oo ina tafe le vai, mautinoa loa lea ua tafia ese ona afaina ai lea, ia ma le mafai ai ona malaga mai i latou lea i Moamoa Uta. Aemaise lava la le popolega lea e i ai, pe afai e manaomia se gasegase ae te i ua tafe faafuasei le vai ae le mafai ona sao mai se taavale, ia pe mafai ona silasila ane i ai i lena tulaga. Ona see mai i le taua o le poloketi lea miliona lea e taua, ona o lea sa faataoto mai i le taimi lea talu ai i le faigamalo, o lea ua uma ona pasia le tupe e mafai ona faaleleia ai le mataaga lea i Papaseea. Ona pau lea o le mataaga lea e i totonu o Faleata. Ia na ona faamanatu atu i ina o lena e i ina le faimea, o la ua uma ona faataoto mai ma pasia, ae le i mafai ona faatinoina. E mafai foi ona silasila ane i le tulaga lea o le Matagaluega lea o Turisi, sa maua sa i ai le tupe tele sa i ai e faasino tonu lava e fesoasoani i Papaseea, peitai na taofia i le taimi ina ua i ai le Koviti-19, na taofia ai lea o le seleni, a o seleni ia o fesoasoani mai fafo. E na ona fia faamanatu ane se i silasila ane la po o i ai pea le seleni lena na i ai i Papaseea i le pea, ia pe mafai ona toe faasee mai pe afai e talafeagai ma la outou silasila i ai, ina ia faalelei ai le tulaga lea, aua ou te iloa a faaletonu le tamaoaiga o tatou i le talo ma le popo ma le koko ma nisi mea, ae pei o i lea o le punavai lea o lea ou te iloa lea e mafai ona auala mai le tele o le tamaoaiga, ia pe afai e lelei ona faatulaga lelei ia fale ia mataaga ia, ina ia mafai ona autovaa mai ai i latou e mafai ona malaga mai. O le agaga ou te fia faafetai atu ai mai le taimi o le faigamalo a le HRPP sosoo mai ma le taimi o le Afioga i le Palemia ia Fiame seia oo mai i le taimi o le Afioga i le Palemia ma Sui Palemia ma le faigamalo a le FAST, ou te lagona le fia faafetai atu semeamanu maua le avanoa. E ese le matagofie o faleaoga ia e lua sa fai e le fesoasoani mai Saina. O lea e faamoemoe nei masalo o le masina fou e mafai ona faaulufale ai, ae o le lagona e fia faafetai atu, e le gata i le faleaoga o le Lepea Primary School, a o le faleaoga a Saint Mary's. Masalo a outou silasila i ai pe a faapea tou te afifio atu i le aso pe a faataunuuina, pei lava o ni faleaoga o ni Iunivesite. Ia atonu o tupe alu aoga lea aua a fua atu i le tele o le fuainumera lea e i ai nei, o le tele o le fuainumera o tagata lea e i le matou itumalo, ia pei o le matou itumalo lava ia o Faleata 1, ia e 7,000 tagata palota. O lona uiga a tuufaatasi uma le tele o fuainumera o Faleata atoa, ia ma nisi o aumau ma nonofo i fanua ma eleele o lenei nuu, ia o lo o molimauina ai ou te iloa ua alu aoga ia nei tupe ma nei faleaoga sa fausia e le Malo o Saina. Ma ou te iloa o le Malo o Saina lea na latou fausia ia tatou faleaoga. O nisi vaega foi ia ou te fia talanoa ai semeamanu o maua le avanoa, ou te fia faafesili atu lava i le mea lea o le $1.8 miliona lea o le paketi lea o le a toe tuuina mai e le Malo. Ou te le o matua manino ma malamalama po o le 1.8 lea e ese mai ma le $2 miliona. Po o le 1.8 lena e faamaea ai le tupe lea sa faatino i le 5 tausaga ua mavae, ese mai la le $2 miliona lea e tatau ona i ai. Lona uiga pe a fua i le 5 tausaga mo le faamoemoe o le FAST, lona uiga e $10 miliona, ae ese ai la le 1.8 lea po o le faasaoga lea. Ae afai e sao lau matau, ia ai lava se manaia pe a te i ua faasee ane e fesoasoani i nisi mea o fia faamaea o nai faleaoga ia e 2 e aooga i ai tatou fanau. O le isi mataupu ou te fia talanoa i ai, o le tulaga lea o le mea lea e tau o le stock exchange ma le carbon credit. Po ua i ai se Tulafono foi lele e fau e puipuia ai le tatou atunuu i le vaega lea. Aua peiseai e matau atu i le vaega lea pei e foliga mai o ni tupe fou. Ia e taua foi pe afai o ni tupe fou ae i ai se Tulafono e puipui ai. Ae i ai lou manatu i lou lava lea taofi, a i ai se mea faapea ae le talafeagai ma le tatou vaavaai foi faale-Tusi Paia, ia aua o le vaavaai a le Tusi Paia i le tala a Kenese, na agasala loa Atamu ma Eva, tuu loa i ai e le Atua le faasalaga. O Atamu e ai ma le afu, a o Eva e fanau lau tama ma le tiga. Peiseai o lea e faataoto mai i ina le mea e tatau ona tatou mulimulitai i ai, peiseai o le ai ma le afu, ai ma le afu. Ae pei a sau loa se mea foi lele e le o le ai ma le afu ae pei o se faaupuga foi lea tulou le gagana, o le ai afu, pei e foliga mai e le fesootai ma aoaoga a le Tusi Paia. Ae se i tatou silasila pea ma vaavaai i ai, afai o se mea… O lau fautuaga afai e le lelei mo tatou, ia na ona lafo atu lava i ina aua o outou na e i ai le uta a le faimea. Ou te fia talanoa i le vaega lea o le Ofisa o Tausi Mavaega, Public Trust. Po o toe i ai se talitonuina o le Matagaluega lea po o atoatoa, ona o lea ou te popole, e i ai foi nai mea a lenei aiga lea sa faataoto ai ina ia malupuipuia, ae mea ane ua oo mai lenei taimi, ou te le iloa po o fea mea ua agai i ai. Ae manaia le silasila ane aua leaga o lea e avatu le faatuatuaga o le atunuu i le Ofisa Tausi Mavaega ina ia malupuipuia ai vaega faapena. O nisi mataupu e fia oo i ai se faamatalaga, o mataupu ia sa… manaia ia o lau faalogologo pe a see mai le faigamalo fou, o lea ua fai le Lands and Survey. O lau faalogologo foi lele i ai pe afai e sao au, afai e i ai ni fanua na ave e le Malo e pe agai i le Esetete Tausi pe agai e faaaogaina e le Malo, afai ua silafia e le Malo ua le toe faaaogaina, toe faafoi mai eleele. Ou te lagolagoina lena vaega leaga ou te iloa o le tele ia o le afaina o eleele o le aiga lenei. Mea sa ave e faamoemoe e faaaoga e le Esetete Tausi, ae uma ane lava ua alu atu ai lava faapena faailoga. Lea foi la e oo mai le taimi lea na 10 tausaga talu ai ae tuumalo le Afioga ia Faumuina Mulinuu II, ae fua faafuasei mai e le SLC isi fanua e tele mai le 2019 ae tofi loa le nofo i le 2020. Se i silasila ane lava i ai, leaga o fanua o fanua faaleaganuu. Pe faapefea ona faatino se mea faapena, a o lea foi la o lo o i ai nei le matou talosaga i luma o le Komisi o Mea Tau Fanua ma Eleele, se i toe asi ai, ae manatu foi lele e faaleo atu pea foi lele a o faafogafoga mai le Minisita e ou le Matagaluega, mea sili lea ua toe faasee tuufaatasi, atonu o le a faafaigofie ai. E oo foi i le Matagaluega o le Suavai ma le Pulega o le Suavai, e tau faanoanoa lava foi i le tulaga lena. O le tele ia o punavai lea e faaaoga e le tatou atunuu e taumamafa ai, o punavai e faaaogaina ai eleele o le aiga lenei. Ae ua ova i le 10 tausaga, ia o faatauanau lava po o afea e totogi ai ni lisi o nei fanua e faaaogaina. Ae mulimuli ane, e i ai le mea e sili ona malie i mea ia, o le nofo o au lea e tausia le aiga e pule i fanua ma eleele, ae onoono mai isi tagata la e latou te tala tupe E le o ni tagata e faasino i le aiga pe faapefea ona tutupu mea faapea. E ala ona ou talanoa atu i mea ia, o le tatou taumafai faatasi e faatonutonu le mea sao e tatau ona agai i ai. Aua afai e le faapea e avea le fai pea o se mea sese e foliga ai o se mea sao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia avea foi lenei avanoa ou te faafetai atu ai i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, semeamanu ua maua lou avanoa le Afioga ia Vaa o Ao, le fetalaiga ia Saleaula. E ui lava ina faapea e le o taoto i totonu o le paketi, a o la ua agiga i malae lana saunoaga. O i ai le faamoemoe e fia faatu se falemai tele i Tuanaimato. Faafetai ua e le silasila mai o au o lea ou te i le HRPP, a o lea ua e silasila i le manuia lautele o le itumalo ma tagatanuu. Aua e moni lava le mea lena. Ua ou manatu i le mamao o lau silasila, aua o le tele o le fuainumera o tagata o lea e nonofo i le itumalo lenei, o la foi e tele atinae ma pisinisi ma le tulaga o taaloga. A tu ai se falemai lelei i Tuanaimato, ou te matua lagolagoina lava le finagalo o le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ae faaopoopo la i ai pe afai e tusa ai ma lona finagalo, matua fau se falemai lelei, faatotoga i tulaga o mea e moomia, aua o le mea lea ou te faalogo atu i ai, e mafai ona omai fomai faapitoa e fai a latou togafitiga i taotoga i inei. A o le faafitauli e tupu, e le lava meafaigaluega e faatinoina ai. Ae semeamanu a lava meafaigaluega e faatotoga ai la le falemai lea o le a faamoemoe e fai i Faleata, e to lou pulou i le Afioga i le Minisita. Ma ou te lagolago atu i so o se mea lava e agai i ai le fuafuaga lea i le lumanai, ou te lagolago atu i le tulaga o le faamoemoe. Oo mai lea o sau faamatalaga e le faaumiumia se tala i le faatafagasegase i le apulu o tofaga ma le falaefu faataotolia o le Afioga i le Palemia i atunuu i fafo. Tatou tatalo ina ia alofagia e le Atua. O le a se taimi faafoisia se malosi toe taliu mai, ia faatino lona valaauina. Tatou te tatalo leaga o ia ua filifilia foi e taitaia le Malo. Ia, ae tatou faamoemoe i le alofa o le Atua e auala mai i togafiti a fomai. Agai sau faamatalaga i mea ia sa taua e isi sui usufono o le mea lea o le social media. O le upu moni lava ma lau tautinoga, faapenei ua filemu le atunuu pe ana faapea e le agai pea le mea lea. Aua o lea ua tatou omai nei tatou faafesagai, e faigata le tatou vatapuia. O tino, toto ma aano na tou te afifio mai i ina. O tatou o le aiga e tasi. Tatou vatapuia ma le tatou vafealoaloai e lagolago atu i le mea tou te finagalo ai. Ae a outou silasila ane se i outou silasila ane i le social media pe mata e i ai se auala. O au 3 tausaga talu ai, a o ou faamasino, na ou tigaina ai foi i se mea faapena. E le i laitiiti ou faamalie i si ou toalua ma si au fanau ua ave i luga o au ua ou tauaso, ua ou alu i le wheelchair, ua faamama lou toto. Ae o lea tou te silasila mai ua 67 tausaga, ae fai mai tagata, pei lava na faatoa e 27 ou tausaga. Faatoa e alofagia e le Atua le tagata e faamaoni i luma o le Atua. O le uiga o lau faamatalaga, ou te le amanaia. O lea foi la e pei ona… o tatou lava ia faigaupu ma tatou tausinioga i tatou faiga palota ua uma. Tatou te le toe fia tepa i tua. Ia a ua le misi lava le aso e aumai lava le mea lea faapea o au o le tagata fai miti. Ae maumau pe ana faapea e malamalama tagata i le Tusi Paia. Aua o le miti a Iosefa lea na fai o le la ma le masina ma fetu e 11, na fai faatoa 17 tausaga o Iosefa. La e fai la e nofo i Kanana. E le i i ai ma se toalua o ona uso, la e ola ma lona tina. Ae faatoa taunuu le miti a Iosefa i Aikupito. Ua 130 tausaga o lona tama, fai taitoalua o ona uso ma lana fanau, Ia ae la na muamua faataunuu e Aikupito, na ifo i ai Aikupito. Na o Farao lava e le i ifo ia Iosefa. O le ala la na ou faamanatu atua le mea lea, leaga pei e toe fafagu mai ai ia ni mea foi lele pei e tupu ai le tatou feeseeseai. Ae a faapea la e ave ave le miti ae taunuu e le i uma le 5 tausaga pe taunuu i lea tausaga, o le mea lena e pule le Atua ia. Leaga e le o se valoaga. Ua ala ona ou fai atu faapea le tala lea, ne i te i ua outou pea mai ai e i ai se mea ou te le fiafia ai. A faapea na ou le fiafia ou tino, toto ma aano, tulou, tulou lava le gagana, e oo lava i le Palemia. O lea foi e le o afio mai le Afioga i le Sao na Faapito, ia ae ese lava le mea lea ou te tu ai au ia i tatou talitonuga ma le saolotoga o le tagata i le mea e manatu ai. E le avea la ia itula ua sola tatou te omai ai i inei i le Palemene, tou silasila mai o le matou tetee atu i mea uma tou te finagalo ai. Matou te omai e tuu atu le lagolago ma avatu le matou fautua. Afai lava tou te le finagalo ai, ia e pule lava outou. E oo lava i le Komiti Fono Faavae ia, ua faalogologo atu lava faapea o lea o le a taitai ai lava le FAST. Ou fai atu au i ai, ou te le i alu faatasi e vaai se matou Fono Faavae. Ou te musu leaga e le aia moo i liu o vaa. Ou te musu e sosofa se mea e le i aumaia i ina. Ae ou te naunau ina ia mafai ona ou vaaia le Fono Faavae, aua e faigofie ona tuli le tagata pe a e le faamaoni. Leaga e le mafai ona tatou faasaosaoa se mea pe afai e le faamaoni le tagata. Ae a aumai lo outou faatuatuaga ia te au lava ia i le Fono Faavae, e faigofie lava ona ou tuliesea le tagata pe afai e le faamaoni, ina ia tau lau o le faamoemoe, o le $2 miliona e manuia ai tagata uma. Ia, e i ai le manatu e tele foi nisi mea e fia talanoa i ai, ae atonu se i talanoa i mea taitasi e pei ona aumai foi le fautuaga a le Tamaitai Palemia. Ae ou te momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ua leva ona ta mafuta ma fesoasoani foi i le taumafaiga o nisi foi o Matagaluega a le Victim Support. Na ou iloa lava i ina o oe e tele lou loto. Ia ma e faigata foi, ou te talitonu lava e faafetai ua e aumai foi se fautuaga. Ia aua e moni lava po o, ou te talitonu lava foi, po o le a lava le atamai o le tagata a oo mai i inei, pei lava o la faatoa toe tau aoga i le aoga faataitai. O lau tala lea sa fai atu i le uso a sui usufono, o le tele o nei mau tusi, pei lava o lea ua e toe alu e te toe aoga. Ae momoli lau faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo le onosai. Ou te iloa o oe o le taupou o taupou, leaga o lea e te faalagolago i le uluai pou o Malo, ma leaga o oe o le feagaiga a Samoa e to'a atu i ai le auaupeau o faafitauli. Pe a oo ina lukaluka le matagi ma soua, e faamoemoe e tautai le folauga a Samoa i le fonotaga a le Palemene. Alofagia e le Atua ia maua sou finagalo aua le fono a le Palemene a Samoa. Talosia le faatafagasegase o le Palemia, faamanuia le Atua i afioga i Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Faamanuia foi le Atua e ui ina mai le matou Taitai, ia a o le toe ulutaia lea o le tatou Maota. Ia o upu lava a le Tusi Paia, o le ava i e matutua e faafualoa ai le soifua. Manuia le tatou Palemene i lenei vaega o le aso. Ua logo i Pulotu le mapu a Taii, ua logo logo a ua logo faavaatutui foi le Maota i le saunoaga matagofie a lau Afioga. Faamalo le tapena, ua tini paolo le utu e tusa o le saunoaga matagofie. Faafetai foi timai i le itu tau talalelei, o lo o tumau pea lau faasoa faale-ositaulaga o le talalelei sa e galue ai i le tele o tausaga. Ia ua faafofoga foi le itumalo o Faleata 1 e tusa o le saunoaga ma lou sao i le Tala o le Tupe. Faamanuia le Atua i tofiga ua seei ai lau Afioga. O lo o ua tatala atu pea le avanoa mo se isi sui usufono e saunoa e tusa o le tatou Tala o le Tupe. Ia, e pei lava ona avatu le faasilasilaga a le Nofoa, ia lea ua tulai mai le Afioga i le Sui Minisita, o le sui usufono mai Alataua Sisifo. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita Lagolago o Galuega Tetele ma Felauaiga ma Atinae, saunoa ia. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, ua leva ona fia tutulai le sui usufono o Alataua, ia ona e alu lava i alafua o le tatou Fono ona o lea o matou lea e i le Komiti. Peitai faafetai i lau Afioga ua tefa le tauala, ia ua maua vave ai so matou avanoa. Ne i o matou le aulia taeao. Lou agaga e, faamanu atu ia Ieova, o mea uma o i totonu ia te au, faamanu i Lona Suafa Paia. Lou agaga e, faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamaloloina o mai uma lava, o le malie ai lou loto i mea lelei uma lava, o le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. O lagona na o le Fai Salamo e na te faafetaia ai le Silisili Ese o le Atua, ona o Lona agalelei faifaipea ma le faasoa mai pea o le soifua ma so matou ola. Lagona foi na o le sui usufono o Alataua, e manatu e mai lava i le taimi sa le uluai vaaia o le matagala o le alofa o le Atua i lenei aso, ina ua faamatie mai le la i atumauga lanu lauava o Samoa, seia oo lava ina ua toe goto atu le la i tafatafailagi i lenei aso, a o lo o tatou faalogoina pea le pai mai o le Agaga Paia o le Atua e faatonufolau ai finagalo ma o tatou faamoemoega. Faapea lea o se tala a Alataua. Faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. E ui ina le o nofoia le nofoa o le Afioga i le Palemia, le Susuga ia Laaulialemalietoa Polataivao Smith, peitai o lo o maimoa mai i upega tafailagi. Ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Palemia ma le Faletua, talosia le sailiga gasegase ia faafoisia e le Atua lou malosi. Le lua sa seelua lua susuga i Sui Palemia, lau Afioga Honourable Toelupe ma lau Afioga Mulipola Anarosa, malo le faafoefoe. Faatalofa foi i afioga i Minisita, mamalu o le Kapeneta, tainane Sui Minisita po o Sui Lagolago o le Kapeneta. Faatalofa ma ofo alofa atu i lena itu o le vai, e le o nofoia foi le nofoa o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, peitai o lo o alaala mai le Afioga i le Sui Taitai aemaise foi o le paia lasilasi ma le mamalu eseese o sui usufono po o sui totofi mai a le tatou itumalo, tatou sa fili tupetoa ai le mamalu o le tatou atunuu i itumalo e 51, tatou te omai e lipoi upu o si o tatou atunuu. Faatalofa foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Ofisa ua mafai ona tatou mafuta pea i lenei aso atoa. Lau Susuga i le Failautusi o le Fono ma lau Vaega, malo tautua. Faafetai o lea ua taumafa le Maota Fono. Viia le Alii i lo outou sao tautua aua le Maota Fono o Samoa. Lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, faatalofa atu. Faatalofa foi i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. E le mafai ona galo le tapuaiga le leoa a auauna totofi a le Atua i so o se fale tapuai ma so o se fale tatalo, o lo outou sao i le tauatiaeina o le Malo o Samoa aua le tapuaia o faiva ma tiute, faanonomanu, faatulivaegaui i so o se nuu ma so o se afioaga, faafonapaulia, aua lava le tatalo i le ao ma le po ina ia manuia faiva o Samoa. Faafetai i le Atua ua ae ma le manuia lenei aso, le faatamasoaliiga ma le faatautaiga e le gata o le uta ma le tai, sasae ma sisifo o Samoa o lo o maimoa mai atunuu e mamao i upega tafailagi. Faatalofa atu i lo outou mamalu. O se itula taua lenei sui usufono Alataua. Ou te faatalofa atu ai i lou itumalo pele o Alataua i Sisifo. E ui lava ina mamao atu i Savaii le mea o lo o outou alaala ma tapuai mai ai, peitai o lo o lagona pea i ou taliga tulou le mafanafana o la outou tatalo ou te malosi ai. Faafetai i lau pule lea, e ui lava ina sa i ai fita ma luitau o le palota, peitai ua sola ananafi o la Paulo, faagalo mea ua tuanai, e leai so tatou se aoga mo i tatou, ae tatou taufetuli ma tulimatai pea le alatanu po o le manuia o lo o faatali mai e le Atua mo i tatou. Mai lava i Faatoatoa seia paia Siuasave, faatalofa atu i le afio o Usoalii ma le latou Tama, lau fetalaiga Momoemausu ma lou fuaiala, malo tapuai. Si ou nuu pele o Neiafu, la lua Tama igoa o Taatiti ma Tuaiaufai, paia o le aiga Sa Moeleoi o le aiga malosi, faapea Tapaau ma Aiga, malo tatalo. Faatalofa atu i si ou nuu pele o Falelima, le nofo a Tapaau ma Faalupea, susu susuga i le Matuatala ia Taituave ma Tanuvasa, faapea lau fetalaiga Folasa o le Fofoga o Papa ma le mamalu i le Alataua. Tapuai maia si ou itumalo pele se i fai so ta sao aua upufai o Samoa. E le tapisi naua le lauga a Alataua, e ese lava lauga faataupou a tamalii, ese foi lauga a mea nei o tulafale. Lau Afioga i le Minisita o Aoga, o lo o faafesili lava lou sui auai ona o lo o toalia le faleaoga o le Kolisi o Alataua i Sisifo. Manatu sa ou suesueina ia, ae se i toe silasila nei lau Afioga ma le Matagaluega po o fea le e toalia ai le mataupu lea. Afai o le leai o se donation ia po o se grant, ia faamolemole, ia e manaomia lava e Alataua i Sisifo se faleaoga mo lenei 5 tausaga. A outou matau i ai, vaeane lava le Samoa ua faafofoga ma le mamalu o le tatou Fono, ia e usu lava tamaiti i le 4 i le vaveao faatoa toe feiloai ma o latou matua ina ua tagi le alisi. Mamao ia o le mea e tuli i ai. O le lagona lena o sui usufono, faamolemole lau Afioga Honorable i le Minisita o Aoga, faamolemole se i silasila ane i le talosaga a si ou itumalo. Ia, ona oo mai ai lea i le auala, ia, e le tau faaleoina o lea ua uma ona fai le tusi talosaga, lea ua i lima nei o le Afioga i le Minisita, ia ae talitali maia, fea lava se aso o le a oo atu i ai faamanuiaga mo oe Alataua aua lou auala e amata atu i le auala a le Malo seia paia le tuaoi ma Falealupo. Ia, e fia faaleleia aua ia sa feoai e le gata o Samoa a o si o tatou itumalo. Ia, o si o matou nuu foi, o se nuu se itumalo e tamaoaiga tele i le vao ma le sami. Ia, masalo tausaili lava ni maketi e ave ai le tatou ava Samoa, ia ae tapuai maia, ia o lo o saili lava ni maketi. Ia, o nisi o mea e le tele naua le talosaga a le sui usufono, ae lelei lava le itiiti ae faatino. E leaga le soona tele o le lau, ia ae le faatinoina. Ia ona oo mai lea o sau faamatalaga i le Tala o le Tupe. Ia, faafetai i lau Afioga i le Minisita aemaise o le Matagaluega i le lufilufilima lelei, le tamaoaiga faasoa o si o tatou atunuu, e le gata ina manuia faalapotopotoga, a ua oo lava le faasoa i nuu ia ma pisinisi ia laiti. O lona uiga o le tamaoaiga lenei o le faasoa i lenei tausaga 2025/2026, o lona uiga e oooo lava i tagata uma. Pei lava ona i ai le sini autu ou te fia aumai ai le parakalafa mulimuli o lenei Tala o le Tupe, e mo manuia o tagatanuu uma sa taialaina i futia ua sola, ina ia faamauaa ai le aso, faamausali ai se lumanai mo a taeao. Viia le Alii. Faafetai mo le Tala o le Tupe. Matou lea sa lua i lenei vaiaso o sailiili ma suesue le Tala o le Tupe, e leai se mea e le i oo i ai lo matou fesiligia o alagatupe ma alagaoa a le tatou atunuu i tupe faatatau. O le mea lea, faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe mo le tala manino ma le faasoaina o le tamaoaiga faasoa. Ia, Alataua i Sisifo, sau se taimi tatou feiloai, ua uma foi le lauga. E le umi naua se faamatalaga, leaga e ese lava mea o lauga a mea o tulafale, ese foi mea o lauga faataupou a mea o tamalii. Ia, manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafulu mai le lagi lau tofa aua le tautaina o le Maota Fono o Samoa, aemaise foi o sui usufono mamalu uma o le Maota Fono o Samoa, lua susuga i sa seelua i Sui Palemia, ia maua lo oulua onosai, ia e ta'i ai pea ia futia ma fita o le galuega. A outou afioga i Minisita, ia tatala pea le faitotoa mo matou pe a matou o atu. Ia alofagia foi Samoa o lo o maimoa mai i tafa e fia o le kelope, ia oooo atu le alofa o le Atua ia te outou uma. E le mafai ona galo le tapuaiga a nai ou aiga, nai ou aiga pele i so o se itu o le lalolagi, Samoa, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Tutuila ma so o se itu o le kelope. O fea lava le mea o e maua mai ai lou leo faatauvaa, faafetai i lou sao, o lau tatalo, o lau tapuaiga ua ae manuia ai faiva o Taituave. Ia Alataua, ia o se sao puupuu lena o le tau sui usufono. Ia e fou foi le sui usufono, ia e puupuu foi lana lauga. Manuia le afiafi, manuia foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ua mafai ona tatou faatasi i lenei afiafi. Ia manuia lenei Fonousu a Samoa. O Iesu, amene. Malo faafetai i le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu ma o le sui foi lea o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Malo faafetai. Ia o alafua lava ia mo sui o Komiti faapenei. Faafetai atu foi i le tou galuega sa feagai ma lena lua vaiaso. Faamanuia le Atua i le valaauina o lo o ua faafofoga mai lou itumalo le si'u o Salafai, o lo o ua oo lava i ai lau faamanuiaga. Ia manuia lou valaauina. O lo o avanoa pea le Maota mo se isi sui usufono aua le tatou Tala o le Tupe. Ia, e matau atu o lea ua tutulai mai le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, ia o le sui usufono mo Palauli 3. Se i onosai lava le sui o le Matagaluega o Leoleo se i maea Palauli 3 ona tuu atu lea o le avanoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae le i faia se tautalaga ma molimoli foi se sao o lenei itumalo, e muamua ona ou faatulou i le paia o le Maota, i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio le lua Sa Seelua Sui Palemia, e ui ina le o nofoia le nofoa o Tavita, ia ae ofoofo alofa atu i lau Afioga i le Palemia ma lou toesea ma le atunuu, ia aua sailiga togafiti o gasegase i Niu Sila. Ia afifio le mamalu i Minisita o le Kapeneta, afio foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, tainane foi Minisita Lagolago. Ia, le paia o lena itu o le vai, le afio o lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, aemaise foi e ui ina tatou le faatasi ma le afioga i le Sao Faapito, ia ae matou te faatulou atu i le afifio mai o sui usufono mamalu uma o le Palemene, ua mafai ona tatou potopoto ia aua le Fonousu a Samoa. Faamalo le lavapapale, faamalo le onosai, e le o se mea faigofie lenei aso. Ia ae sa o tatou tuu i le Atua ia e foai mai le malosi o le tino ma le mafaufau, ia lea ua tatou aulia mai lenei itula afiafi. E fia pai foi se tautalaga i le tapuaiga mamalu a Samoa, i le afio o lau Afioga i Le Ao o le Malo ma lou Faletua, afio a outou Afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma tou Masiofo. Afifio Taitai o Ekalesia Kerisiano aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se tafa o Samoa ma atunuu mamao e faanonomanu aua Samoa ma lona atunuu. E matou te fia pai foi i paia o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, aemaise sui o Pulega ua mafai ona tatou potopoto i lenei afiafi. E faafeiloai atu foi i lau Afioga i le Failautusi ma le Sui Failautusi, ia tainane le Ofisa o le Fono Aoao. E matou te faafeiloai foi ma ofo alofa atu i lau Afioga i le Faamasino Sili, tainane le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o Alii ma Tamaitai Faamasino, ia ma le mamalu o le Ofisa o Faamasinoga. O le Tafatolu lea o paia faataotooto o le Malo Tutoatasi. Ae ou te fia pai i paia o Samoa, o paia aua Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, o le usoga a Puleono ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te fia pai foi i lo tatou motu i Sasae, aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, le Launiu na Saelua, Tootoo o le Faleula ma Tama a le Manuatele. E talitonu o le aotelega lea o paia o Samoa. Ae o lenei taimi, ou te fia faatalofa ma ou ofo alofa atu i si ou itumalo pele ma si o matou nuu. Si o matou nuu o Vailoa ma le itumalo o Palauli. O lenei ua tapena la outou auauna sa outou tusiaao i ai e molimoli se sao o le tatou itumalo aua le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 o lo o faapea ona folasia i luma o le Laulau a Fono a le Palemene o Samoa. O paia ia aua le afifio o Faasisina ma le Aloalii, tainane le fofoga o Sa Lilomaiava. Alaalatai lo oulua sa le taulua, Autagavaia ma Mataafa Toluono ma le aiga le Falelima ma lo outou fale na fau i ao. O le paia foi aua le afifio o le Matua ia Maaimalatu ae tainane le Nofoalii aua Savea ma le Moa. Paia foi o le itumalo aua le afifio o Faasisina ma Sa Lilomaiava, le levaleva ia oe Safaleletaua ma upu ia oe Palauli na potopoto, o oe o le Pule. Talofa, talofa lava, ua maea ona fai le sao o le tatou itumalo, avea ai lo outou tofi faatauvaa e fai ma sui o le Komiti o Tupe Totogi ma Tupe Maua o le tatou Palemene nei. Ua maea ona lauliliuina le galuega ma o lea ua i luma o le Laulau a Fono ia aua se faatofalaiga a le Maota Fono o Samoa. Ae avea lenei taimi se i ou pai lava i mataupu a le matou itumalo, ia ona fai lea o se faamatalaga e tusa ai foi ma ni vaega sa mafai ona otooto mai i sailiiliga o le Tala o le Tupe o lo o i luma o le Laulau a Fono. O le vaega muamua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o E le o po Malae, ua fia foi a tatou mafutaga o tauagi mai lava lenei itumalo i lona vai, le vai taumafa o lo o faapea ona i ai ia le vai o lo o sapalai mai i Vailoa o lo o faapea ona taumamafa ai Palauli ma Faasaleleaga se i tau i le faatausiusiu o puapua. Ua tausaga le auaunaga lenei. E talitonu foi, e oo mai i le taimi lenei, o lo o fai lava le galuega a le matou nuu i Vailoa e leoleo le vai lenei. O faamalumaluga lena, ma o upu na sa feagai ai le tatou Malo faapea foi ma le nuu nei. O lea ua toe talosaga mai le itumalo, ia o lena ua i luma o le tatou faigamalo nei. Lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Sui Palemia, le Minisita o Galuega Tetele a le tatou Malo, o le talosaga lena a Palauli e tuuina atu i ou aao. O le nuu lenei o matou i Vailoa, e le i leva nei ina i ai timuga ia sa toulu, sa poloka ai foi le auala. E mafua lea, e i ai le vai i le itu sisifo o le malumalu EFKS ua pa se i tulou le mamalu o le Maota. O le vai lenei i aso la i mau a toeaiina, pe faatasi faalua i le 10 tausaga ona tafe lea o le vai lenei. I suiga o le tau ma tulaga ua i ai le maaleale o le siosiomaga ua i ai i le taimi lenei, o le vai lenei ua satia faalua faatolu i le tausaga. O taimi uma foi lava la e tetele ai tafega o le vai lenei, e poloka ai le auala o lea o lo o i luma o le maota o le faafeagaiga o le EFKS i Vailoa. E umi lava la se taimi seia maui le vai ona faatoa mafai lea ona toe feoai, fesootai i latou foi o femalagaai ona ua le mafai ona laasia e taavale le auala. O le talosaga a lenei itumalo e tuuina atu i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele po o lau Afioga i le Sui Palemia, se i silasila le tatou Malo i ni auala e mafai ai ona tapue lelei le agai mai o le vai mai uta, ina ia mafai ona taitai le vai i le tulaga e le mafai ai ona satia faapea le aualatele a le Malo. O le isi foi tulaga, a oo ina tetele ma pa soo le vai lenei, ia tulou lava le gutu ma le afi, o le palapala uma ma le eleele e aumai mai uta, e goto uma i tai i le gataifale o le nuu lenei, aemaise foi Palauli. O tulaga ia e fai foi e lamatia ai le gataifale o le nuu lenei i punaoa o lo o i ai i i'a ae faapea foi taumafa o le gataifale. Ua tele foi i le gataifale o lenei itumalo o lo o i ai se vao o lo o faapea ona ola ai. E i ai le talitonuga e mafua mai ona ua mamafa tele le palapala lea o lo o aumai e le vai lenei, ma ona o le vai ua pa soo. E faaumiumi la se faamatalaga ae lamatia ai le mauaina e le itumalo o taumafa nei e tua i ai le itumalo ma ona tagata. O le isi tulaga e au tutusa lava ma le tulaga lea sa ou taua muamua, o tulaga ia i ni matou taligalu. Lau Afioga i le Sui Palemia, e faamalulu atu, o lenei lava e alu atu ia oe le talosaga ona o taligalu ona ua aafia eleele o le nuu nei pe a malolosi ia vaitaimi o malolosi o tafega ma auga foi o le sami. O le tulaga lena e manaomia ai le fesoasoani a le tatou Malo ona o tulaga faapenei. O le tatou Tala o le Tupe, e matauina lava ma le totoa i taimi o iloiloga o le faatalatalanoaga a le tatou Komiti ma Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. Ma e muamua lava ona avatu lau faafetai i le Afioga i le Minisita, Minisita o Tupe, aemaise foi le Matagaluega i le Afioga i le Tamaitai Ofisa Sili ma ou soatau mo le tapenaina i se taimi puupuu o lenei galuega tele ua mafai ona folasia i luma o le Maota i se taimi puupuu sa faapea ona manaomia ai fua i tulaga faafaalavelave faafuasei, le state of emergency lea o lo o manaomia i lalo o le Tulafono. Faamalo le galulue, faamalo foi le onosai, faamalo le lavapapale. E le tele se ni manatu ona o lea ua uma ona velo aso foi i totonu o le Lipoti, ae o nai manatu sa faapea, o mea taua lava i le faaaogaina o tupe a le tatou Malo, o faiga faavae. Ae o faiga faavae foi e tatau ona faafaigofie ona sui mai le isi taimi i le isi taimi e fua i tulaga ua oo i ai le manaomia. E momoli lau faafetai i le Matagaluega o Leoleo i le tulaga o lo o i ai le mataituina o fualaau faasaina aemaise foi le aisa. E le o toe po le silafia foi o le Maota nei ma le tatou atunuu, ona e moni lava o lea lava o lo o iloa atu o lo o faaauau pea e nisi faasolitulafono tulaga faapenei, ae o lo o mafai lava ona faatinoina le galuega a le Matagaluega o Leoleo. E momoli atu ai le faafetai i le Sui Komesina o lo o faapea ona seei mai i lenei taimi e faatalitali ai se tatou Komesina, aemaise foi malu o le Malo i la outou galuega faifaipea. O au o lou nei sui usufono, ou te lagolago tele i polokalame faasiosiomaga, environment. I le tulai mai lea sa tulai mai se tasi o sui usufono mamalu sa e uiga sa saunoa e uiga i le vaa lea sa goto i le atu Safata. Ia, e i ai lava se manatu vaivai o lenei sui usufono pe a faapea e talafeagai. O lea ou te talitonu o lea o lo o i ai le tatou Faalapotopotoga foi lele o Suesuega Faasaienisi o lo o vaavaalua ma le Matagaluega ma le Vaega o Faiga Faiva a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, latou ia o lo o galulue ma le au suesue a Niu Sila. Ae O lau tuualalo atu i le paia o Matagaluega nei o lo o nafa ma le galuega o lo o faapea nei ona i ai sailiiliga, ae tainane foi le mataituina, ona e 2 vaega lea ou te tilotilo i ai i le faafitauli lea. O le vaega muamua, o le siosiomaga o le gataifale ua faaleagaina. O le vaega lona lua, o le saogalemu o taumafa o lo o faapea ona maua ai i le gataifale. Ia ona sau ai loa lea i tua ma isi tulaga ia pei sa sausaunoa i ai le Afioga i le sui usufono o Safata 2, le tamaoaiga o le itumalo, o le fofoga taumafa o le itumalo. A o sau talosaga i luma o lenei Maota Fono i Matagaluega, e manaia le faaauau o tatou sailiiliga nei. E i ai foi le sou manatu, a faapea e le o lava le capacity a le tatou SROS e support ai ia research ia o lo o fai, o le a le mea e tuu ai e le Malo ae le fesoasoani i a tatou fale suesue nei? Aua e le gata ai i le taimi lenei, e i ai foi se isi taimi o i luma e tatou te le mailoa. Ae o le mea sili ma taua, o lea ua i totonu o le tatou lotoifale o le tatou Malo, tatou fale suesue nei, e aoga tele. Lea sa tatou faapea na o mo taumafa e mafai, leai, lea ua oo lava i le tulaga ua mafai ona faasee ai auaunaga a le tatou fale suesue nei i isi foi vaega nei e pei ona aafia mai i le tulaga lea. O le tulaga la lea e tau avatu ai se manatu, po o a mai le saogalemu o taumafa nei o lo o maua i le gataifale. O le vaa lenei, ou te talitonu e tele se radioactive material o la sa i ai. O tatou ogasami, e i ai lava le radioactive material from the nature i taimi la o fausiaina i le amataga mai o le fuafuaga. A faapea la o lea e i ai tulaga faapea o lea e aumai le vaa lenei tatou te le o mautinoa na o le suauu lea na pei e tele i ai le tatou galuega laveai, e tatau ona tatou sailiili i tua atu o vaega na, ina ia mafai ona tatou o i tulaga faapea, leaga e le gata i le soifua maloloina o tatou tagata, ae e avea foi lea ma lape o tatou pe a o tatou taumafai e ave a tatou i'a nei e export. E le sao i le export a tatou i'a nei ia ma isi foi taumafa o lo o faapea ona aafia. O faiga faavae ia sa ou talanoa i ai, e i ai ma ou i totonu o le tatou Tala o le Tupe lenei, o lea e i ai le vaegatupe o lo o ave i le tatou faletupe lea o le Faletupe o Atinae e tua i ai a tatou aufaifaatoaga i latou nonogatupe. O le mea la lea sa ou taua ai faiga faavae i le taimi ua sola, e fua i le faiga faavae e mafai ona fai ai le mafai ona access i ai tagata ia sa target e tatou e latou te au i ai i le tupe lenei. E tatalo atu ai i lau Afioga i le Minisita o Tupe ina ia silasila lelei i tatou faiga faavae ina ia mautinoa e agavaa o tatou tagata e limavaivai, a o lo o i ai le malosi i le tupe lenei. E uma ae foi e tatou te o atu i le faletupe ae fai mai, alu e sue mai ni au guarantors e toalua. Na uma lava lea, ua e nofonofo ua leai sau mea e faia. A o le mea lea e avatu ai se manatu, ina ia faafaigofie ona agavaa i ai tagata ia o lo o faapea ona o tatou sa o tatou mataituina ina ia agavaa i le tupe lea. Ma o tatou tilotilo i isi tulaga i le grace period e mafai ona toe totogi ai tupe nei, e fua agai i atinae a tagata nei o lo o faapea ona taumafai i ai e fai. O le manatu lena. E faiga faavae foi o tatou galuega ia faavaitaimi, pei foi ona sausaunoa ai nisi o tootoo, o le tulaga foi e tatau lava ona fai ma toe tilotilo i ai e iloilo. E tupu lava toeitiiti lava masina uma ma tutupu mai faafitauli i alo ma fanau a lo tatou atunuu i fafo, ae mafua mai lava i faiga faavae e le o malupuipuia ma e tatau ona silasila mamao i ai a outou afioga i Minisita ma le Kapeneta mai lea taimi i lea taimi. O le isi vaega ua pau ia te au, a o lou itumalo, tele ia o sui sa sausaunoa mai mai lo matou motu i Salafai i mea ia o malae taalo, taaloga. E auai foi lenei itumalo. Tasi lenei itumalo malolosi tama lakapi na aumai totonu o le Manu Samoa. La e silafia e le sui usufono mamalu ia Loau. Ae o le talosaga a le itumalo lenei, o Savaii, o Savaii atoa e leai se fale koleni o i ai. Ou te le iloa i ai, faasao mai au pe a. Ou te le i vaai i se gym i Savaii. O koleni ia e fai e matou i Savaii, a le o lava pe tai 40 taamilosaga i le malae, ona omai loa lea uma. O le taaloga i le taimi lenei, ua le gata i lou alu i le malae e sau siisii nai weight, ia, a mea e faaaoga foi ma le mafaufau. O i la i Palauli, leaga e ala ona ou fai atu o Palauli, aemaise i Vailoa, leaga e ala ona faaigoa ia Vailoa e oa i vai. O vai uma lava, e pito i sili lava ona tele vai o le nuu lenei toeitiiti lava nuu o Samoa. Ae a faapea la lau Afioga i le Minisita o Taaloga, avatu se fale taalo e fai i Vailoa, avatu i ai ma ni tatou mea ia e koleni ai tamafanau a le motu i Savaii, ma fai ai la ma ni swimming pool. Aua e fiu e faaaoga vai, e le uma vai. A o le matua matautia o le malolosi o tamaiti Savaii o le a faapea ona maua mai totonu o le fale taalo lenei lau Afioga. Ia, o le tulaga e a foi nei i aoaoga, o le polokalame lea ua tatou vaai i lenei vaitau, ua tele lava ina faaaoga TV, tele ina faaaoga internet, ua tele ona aafia tatou i faafitauli ia o faamai, dengue fever, o le faamai e le pipisi ae na faanonofo ai lava tatou fanau faatuua mai e le mafai ona o i le aoga. Faaaoga loa lea o upega tafailagi e fesootai ai aoga ma latou fanau. Ae o le mea pito i sili ona faaletonu, o le connectivity o le mea lenei. O Savaii, e tele vaega o Savaii e le o au i ai le auaunaga lenei, a o la o lo o faapea ona alaala ai ia le mamalu o le motu i Salafai. O la e i ai ma fanau o lo o aooga e aafia foi i polokalame faapenei. E taua tele la le matou toe tuitui atu i lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga, Tekonolosi, tulaga faapea o lo o aafia ai le… E le fua tasi se nuu i Savaii, a o le motu atoa i Salafai. Se i toe silasila i ai ina ia mafai ona maua auaunaga nei e tua i ai le fanau, e tua i ai isi polokalame e fai i totonu o nuu ma afioaga ina ia mafai ona maua ia faigatonu lelei ma tulaga faapena. Ona faaiu lea o sau tautalaga, ou te toe fia foi lava i o i le matou nuu ma le itumalo. Momoli ai le faafetai ma le faamalo. Paia o le itumalo aemaise lou nuu i Vailoa, aemaise foi le Komiti, o outou sa outou talitonuina lou nei sui usufono aua le faiga palota a Samoa lea ua mavae. Faafetai i la outou puleto aemaise ai lo outou talitonuina o lou faatauvaa e molimolia se leo o lo tatou itumalo i lenei 5 tausaga. Ou te faafetai foi i le aulagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i totonu o Palauli 3 i lo outou lagolago, aua e manino mai le tatou faiga palota, sa i ai uma Vaega Faaupufai tetele e 3 i le tatou faiga palota. Ae o lo outou lagolago na ala ai ona tulai le sui o le tatou Vaega nei e pei ona tautala atu i lenei taimi. E leai se tamaoaiga i lo outou sui usufono, e leai foi se malosi e mafai ona taui atu ai lo outou alofa ma lo outou agalelei ma lo outou talitonuina o au lenei. Na o le pau lava lea, na o lou tuu i le Atua e faamanuia atu. O le a se malosi e aumai ia te au, ona faaleo lea o le tatou itumalo i totonu o le tatou Palemene nei, ina ia mafai ona maua atu se fesoasoani mo le tatou itumalo. Susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, aemaise foi tuua o tatou nuu taitasi, Vailoa o Vaitoomuli ma Faala, ia agalelei le Atua, maua la outou tofa, maua le faautautaga e tausi le filemu o Palauli. A i ai se upu ua sala i la outou auauna, a faapea foi e le i au le sao o le tatou itumalo, e faiaso le Atua, e toe oso foi le la a taeao, maua foi malama e toe maua foi se malosi o lo outou sui usufono. Ae momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua tuuina mai i le sui usufono o lenei itumalo. O la matou tatalo, ia agalelei le Atua faamanuia lau Afioga, aemaise foi le susuga i le Afioga i le Failautusi ma lona Sui, ia ma le mamalu o le Ofisa o le Fono o lo o faapea ona vae ma lima i lau Afioga aemaise le Palemene o Samoa. Faamanuia i a lua Afioga i Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, Sui Minisita, aemaise foi le la Itu i le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, ae tainane foi le Afioga i le Sao Faapito ma le mamalu o sui usufono uma o le Malo o le Palemene o Samoa. Faamanuia i lo outou tala atoa, o outou o lima ma vae i ai le Palemene o Samoa, ia maua lo outou atamai, maua lo outou malosi, ae ola le sui usufono o Palauli Nu.3 i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua. Faafetai Palauli 3 le saunoa lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Faafetai mo lou sao aemaise o lou sao i totonu o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Ia tumau pea le faauuga a le Alii i lou valaauina, ma ia saga faamanuia atu ai pea le itumalo e tusa o le filifilia o oe i le nofoa o le itumalo. Malo faafetai. Ia, ma o le lona lua ai lea o sui o le Komiti lenei o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Ia, ua tatala pea le avanoa i se isi sui usufono e fia saunoa. Ia, o lea ua matau atu ua fou mai le sa o Faasaleleaga 5, ia o le afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta. Ia, saunoa ia manuia le saunoaga. Ia, tulai foi i le ava ma le faaaloalo, solituina foi le paia i tupu ma ee o le Maota nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa. E fia faaleo foi se sao ia manuvao o lenei foi itumalo o Faasaleleaga Nu.5, ia aua foi se Tala o le Tupe ua lipoi i le Maota nei. Ae ou te manatu o lenei afiafi o le a tiutalaloa ia le lupe na faaolo, aua o lea ua tuta i Nuumanaia le seuga, fai mai na seu i atuti'a o tupu ma alii seu, aua e faigata ou paia Samoa o le atunuu tofi, o le aomamala. O lea ou te faafetai ai ua ae i manu le faatamasoaliiga. Le tofa na saili i aiga o tupu ma aiga o ee, na saili i aiga o nofo ma aiga o papa. Ae a aiga tafaifa? Le faautautaga foi i le fetalaiga o le upega lauga a Tumua ma Pule, i lana sailigamalo lea ua mafua ai le aso. Le Fonousu a Samoa i le Paeaiga Lona XVII, talu ona avea le Malo Tutoatasi i saofaiga o Malo uma o le lalolagi. O lea la ua tu ai nei le faila, ma ua atoa tino o le tama na lafi i le ana, ua atoa foi tupe o le taulafoga, aua o lea ua nofoia au oloolo, ua saveu oloolo foi le seuga, aua o lea ua atoa pou lauga o le Maota o Samoa. Ou te faatulou atu i le Maota nei i tua o Lepea ma Vaitagutu, le toaiga o le faautugatagi a Samoa. E faatulou atu ai i le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. E faatulou foi i le tapuaiga o le Sui o le Fono a Sui Tofia ma o latou faletua. E faafeiloai atu foi i le maimoa tapuai mai i lau Afioga i le Palemia, lau Susuga i le Laauli o le Malietoa, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, afifio Afioga i Sui Palemia, aemaise le maave o le Kapeneta. Afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lou auvaa, aemaise foi lau Afioga i le Sao Faapito ma lena foi itu o le malu. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili faapea le mamalu o le Faamasinoga a Samoa, lena itu o le faatauaiga a le Malo. Alaalatai Faauluuluga o Matagaluega taitasi o le Malo faapea sui o tatou malo faaaloalogia mai fafo. A o se tapuaiga foi i le nofo a too i aufaigaluega totofi a le Atua, lea ua poto e tasi i le aso. Ou te faatulou atu foi i le tapuaiga faafofoga a Samoa, e afua mai le eleele le ufitia seia paia le si'u o Salafai. Paia lava lea aua Tama ma Aiga, Aiga ma Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te faatulou atu foi i le motu i Sasae i le faigamalo a Tutuila ma Manua, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana, afio lau Afioga i le Peresetene o le Senate, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota o Sui, afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga Tutuila ma Manua. O le paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Afifio Faatuiolemotu faapea Tootoo ma Tama a le Manuatele ma le Laau na Amotasi. Ou te manatu o paia na, sa ma faiga o Samoa ua aoao, mai lava i le Mataisaua seia paia Agalega. O lea ua taoto foi a o se i'a mai le moana, aua ua ataata foi mauga o Salafai e pei ona saafi ai le Malietoa, ua taotoga o se i'a sa. Ia taoto ia la le naa faaoi ae se i seu le naaloa, aua o lea ua to'a puao o fiailoa e pei o le faiva nai Tuamasaga. Ae tatou te faafetaia le Atua Silisili Ese i lenei taeao manino ma le taeao totoa, lea ua tatou laulua fesilafai ai i le Maota nei. Fai mai o le Maota e malulautao ai le tofa i Aiga ma Tapaau, a o se upega lauga foi a Tumua ma Pule. Fai mai le Faisalamo, lou agaga e, ia faamanu atu ia Ieova, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa, aua o le aso lenei ua fai e Ieova, tatou te fiafia ma olioli ai, ina ua tau lau o le faamoemoe. Foi la le viiga i le Atua. Ae faatafa le tofa i siliaga ona gagase lea, ave faafatugoto i sou vaivai. Ona ou manatu lea, se i ou afe ane i si ou itumalo e pele i le loto, Faasaleleaga 5. I la outou puleto lea ua mafai ai ona ou saofai i le nofoa o le tatou itumalo i le saofaiga a Samoa. Le tapuaiga foi i faafeagaiga foi ma o latou faletua, o lo o nonomanu ma talafaauto ma fai tatalo aua le manuia o si o tatou itumalo. O outou paia ma mamalu o mamalu e faaepa, e tuafesagamau, e lilipi foi matialologo aua manu o Malo. Faamalo le fai tatalo. Ou te faatulou atu foi i le paia o le Aiga Sa Tuala ma alo o Vaafusuaga, susu Iiga o le Maopu, afifio alo o Vaafusuaga ma lau susuga Sua, alaalatai foi Malaeulu le Matua Fetalai ma le Aimalae ma le Nofoaluma ma le mamalu ia Salemuliaga. E faafeiloai atu foi i si ou nuu o Asaga i le afio o lau Afioga Matafeo ma le Aiga Sa Matafeo, le Matua ia Lualua ma Salepatu ma le fetalaiga ia Latuavau. E faafeiloai atu foi i si ou afioaga o Puapua, le afio o le Aiga Sa Tuala, le Maopu, ia aemaise foi alaalatai le mamalu i le nofo a ituaiga Pule ma si alii Malietoa, ia ma le mamalu ia Salemuliaga. O paia na o si o ta itumalo, mai lava i Fogaleseuga seia paia Fogalematofa. Ae faagafua ia sou nofoaga ma galo sou leo i sou faatauvaa, ae se i faaleo lou agaga faafetai tele i lo outou faaeaea lea ua mafai ai ona onotasi le futia ma le umele. I la outou tofa faatupu Satuala, Aiga ma Tapaau, ae a le nofo a toa i tulatoa ma le aufueloloa, lea ua tagalo tusi lo outou aao, avea au e momolia le tofa ma le faautaga aua upufai o Malo. O la outou pule lea ua tau ua tapani ua malie uo, ua malie le faaaloalo. Ae tapuai maia o le a manuia faiva o lo outou auauna e ala i la outou tapuaiga. Ou te faamalulu atu foi pe afai e sala le gagana, ia sala ia vala, aua e poto le tautai ae sese le i'a. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a taumafai atu se sao ia manuvao o lenei foi itumalo Faasaleleaga 5 e tusa ma Tala Faaopoopo ua i luma nei o le lumamea. E muamua ona ou faafetai i le poloketi miliona ua manuia ai si ou itumalo i le tele o vaega. Ua le gata o faleaoga ua toe faaleleia, ae le gata foi i lea o maota ma maota tapuai. Ia, tele foi o maota ma laoa o si ou itumalo ua faalelei ona o le lelei ma matagofie o lenei poloketi. Ia, ae le gata foi i lea, o nai matua foi e sulu mai aua pili o nai fanau aemaise pili o le Iunivesite. O lau mataupu lona lua lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tauala atu i le Minisita o Galuega Tetele, ou te manatu e le o po malae a o tulai mai le sui usufono foi o le Afioga ia Vuitupe ua taoto foi ua i le 20 tausaga talu ai, lea ou te manatua sa ia taua ai le lipotiina mai le auala sima lea o si ou itumalo, lea e tuaoi ai Lano ma Asaga. Ia, tele faafitauli ua tulai mai i lea auala sima. O le mafuaaga, ua tele, ua lautele le vai ae laitiiti le ala e agai ai i tai i le sami. Silafia foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi le Minisita o Galuega Tetele, e lua faletalimalo tautaua lava o si ou itumalo sa i le pito i tai. Ia, tele ina tumu i papalagi ona o le paepae ma le sesega o le oneone. Ae paga lea, ua toe tasi le faletalimalo, o ona ua faaleagaina i le maemaea o le vai lenei. O le mea la lea ou te manatua lava sa talosaga mai foi i le lauga faataupou foi a le Afioga ia Peseta Vaifou i tausaga ua mavae ia le auala sima lenei. O le isi au mataupu lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, o le auala sima lea e ogatotonu o si ou nuu foi o Lano. Ia, e le o po malae na tafea ai le pasi, ia maliliu ai foi nisi o mamalu o le atunuu, manunua nisi, faaleagaina ai foi meatotino e pei o taavale. O le mea la lea e taatia atu i autafa o lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele se i toe tagatagai ifo i ai. O le isi au mataupu lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ia, taligalu o si ou itumalo. Ou te faafetai foi i le faigamalo ua mavae atu lea sa faatino ai taligalu o si ou itumalo. Ia o le taimi nei, ia, toe faaletonu le siisii o le tau aemaise le malolosi o galu. Ia o le agaga lava ma le faamoemoe o le malupuipuia o meatotino a le Malo e ala i auala, aemaise foi nai aiga foi o si ou itumalo o lo o nonofo lalata ifo i ai. Ia, taatia atu i ina ma le faaaloalo lava. O le isi au mataupu lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ia, e vaai lava ma le faanoanoa i auala galue o si ou itumalo. A malaga mai Faasaleleaga 1, tulou lava le upu e to ia te au, seia paia Faasaleleaga 4, lelei ma matagofie ia auala galue. Ae paga lea, ia, faaletonu lava auala galue o si ou itumalo. Tele ia tagata foi o si ou itumalo ua fia nonofo i uta, a o le mea ua tupu, ia, faaletonu lava auala galue. Ia, o lau mataupu mulimuli lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, e le o po malae i le faalavelave lea na tulai mai i Saipipi, ia lea na aafia ai foi le auala a le Malo. Lea ou te manatua na alu atu le asiasiga a le Malo, ia ma maua ai uta o laufanua o si ou nuu o Lano, na pei o le malae vaalele i le taimi o le faalavelave lenei. Ae ou te faafetai i le Atua, ana le sau le vai lea toe maua mai le isi mata o le vai, ia semeamanu e toatele lava ni soifua ma ni ola o le a maumau ai. Ia ae toe tagatagai ifo lau Afioga, lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tauala atu i le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, se i toe faalelei le vai lea i uta, se i toe faalelei le vai lea, ia ona tafe lava lea i le mea e tafe agai ai. O le mea lea e i ai a ulu tafega i uta ae aafia ai isi ma itumalo ma si ou tama matua ia Tea. Ia o le mea la lea, se i toe silasila ifo i ai aua le faaleleia o le ala o le vai. Ia, tele nai au mataupu laiti, ae ou te manatu, ia ou te faafetai foi i le tofa ua ae i le poloketi lea o le miliona, ia o le a toe maua ai foi le $1,800,000 a si ou itumalo e faaleleia ai nai mea laiti. Ae ou te faafetai foi i lau Afioga i le Minisita o Tupe mo le Tala o le Tupe faatoatoa ma le limalima lelei e matuai taliaina lava e lou itumalo ma lagolagoina le Tala o le Tupe. Ia ou te manatu, ia pau lenei o mataupu a si ou itumalo. Ou te faafetai ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae o le a foi Sina i futu, ae ou te asuasu atu ai malu i puega, faafofoga Samoa pe afai ua paopapa i tuagalu se leo o le itumalo. E faamalulu atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Fono pe afai ua pisipisi le sami i se manatu, matua atu i ina le tuu i le nofoa o Samoa, aua e maua ai le malosi o le ua vaivai. Si ou itumalo pele, ia, ta sao lena, toe oso foi le la. Faafetai i la outou tapuaiga ae faamagalo se aleu, maua le tofa alualumamao i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tofa i afioga i Sui Palemia, maua le finagalo i tootoo e fia o Samoa, o outou o lupe faalele na faia mai le fuifui, soalaupule manuia o Samoa nei ma a taeao. Manuia le Fonousu. Soifua. Faamalo i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta ua tau le ai o lapega, faafetai tapena. Faamalo le sui o le ula a o sou sao ia manuvao i le Tala o le Tupe. E mautinoa lava o lo o maualuga le tapuai mai a lou itumalo le Faasaleleaga 5 sa filifilia lau Afioga. Faamalo le onosai i le paia o le Palemene i lenei vaega o le afiafi. O lea ua tatou taunuu tonu mai i le taimi o le tatou malologa. Ou te faasilasila atu o le a faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa e 15 minute.